Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Aqmescit ve Cürçi rayonlarında bala bağçaları nasıl abadanlaştırılğan? Bugün Aqmescitte nasıl añlaşma imzalandı? Qırımda Abduraman Molla doğğanınıñ 100 yıllığını qayd ettiler. Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi nenen belli oldı? Cumhuriyetniñ eñ istidatlı talebeleri Kremlde Narat bayramında bulundılar. Bedava keçit ve Yañı yıl keyfi, Aqmescitte böyle seyahatnı Yañı yıl trolleybusı bahşış ete. Tavrida trassasınıñ episi qısımları keçirilgen işlerniñ yedinci basamağında qoşuldı. Bu aqta qurucı şirketiniñ matbuat kâtibi Grigoriy Nazarov haber etti. Onıñ sözlerine köre, Aqyarğa yaqın qısım aman-aman bütünley asfaltnen töşeldi. На этапе уже обеспечена возможность сквозного проезда от границы с Бахчисарайским районом до Президентской дороги. Незаасфальтированным остается только участок трассы, проходящий по мосту через реку Бельбек. Сейчас на этапе около 12 километров из 13 километров в двух слоях асфальтобетона, еще километр в одном слое. Всего будет уложено три слоя. Верхний слой покрытия будем укладывать следующей весной. Tavrida trassasınıñ yedinci basamağı Qırım ve Aqyar sıñırından başlap İnkermandan Yaltağace alıp barğan prezident aylanma yoluna kelip tirile. Onıñ umumiy azırlığı 81 fayıznı teşkil ete. Kuba ve Rusiye arasında dostluq cemiyetiniñ Qırım regional bölügi Qırım halqlarınıñ dostluq evinen añlaşma imzaladılar. Halqara munasebetlerniñ inkişaf etmesine sanktsiyalar da keder etmey. Biznes missiyasınıñ tafsilâtları aqqında bizim nevbetteki levhamızda. Ça-ça-ça oyunı Kuba aqqında aytqanda, aqlımızğa birinciden bu sanat kele. Tamam bu devlet, İrina Kiviko ile keçirilgen Dialog na ravnıh adlı federal leyhanıñ mevzusı oldı. Ya считаю, что культура, песни, танцы, вот такое взаимное проникновение, когда два народа могут представить свои таланты друг другу, они позволяют установить лучшие связи, может быть, чем экономические. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Albert Kangiyev qayd etkenine köre, Kuba ve Qırımnıñ aynı hususiyetleri bar. Kuba было всегда название Остров Свободы, вы знаете, вот Ирина Владимировна упомянула в своем выступлении. Наверное, мы родня и по этому названию. У нас полуостров Свободы. У нас полуостров Свобода от внешнего воздействия, от внешних влияний. Devletniñ tarihı, mustaqillik ve baş inqilâpçı Fidel Kastro aqta qısqa film kösterildi. Kuba ne stala ştatом, a stala островом свободы. Kuba ve bizim cumhuriyetimizni sanktsiyalar birleştire, dep tüşüne vitse-premyer, Qırımnıñ maliye veziri. Şimdi halqara import ve eksportnıñ biznes vazifesi işlep çıqarıla. Мы понимаем, что они под санкциями находятся, и понимаем, что мы можем предложить наш российский качественный, произведенный у нас в Крыму товар. 200 миллионов долларов экспорт и импорт между Кубой и Российской Федерацией. Понятно, что в этой части будут составлять какую-то позицию уже. Это Республика Крым, поставка производителей Республики Крым. Kuba ile Rusiye dostluğı cemaatınıñ Qırım regional bölügi halq diplomatiyasınıñ inkişafı boyunca endi eki yıl devamında faal çalışa. Bugün olar Halqlar dostluğı evinen beraberlikte yañı adım attılar, işbirlik aqta añlaşmanı imzaladılar. Мы будем устанавливать культурные связи, ту народную дипломатию, о которой мы сегодня говорили. Наши, будем рассказывать Кубе о наших народах, да? И если у кубинцев появится заинтересованность, мы готовы их будем на базе нашего общества дружбы с Кубой и нашего бюджетного учреждения принимать, показывать концерты, рассказывать. Они могут рассказывать о своей стране, а мы рассказывать о нашей. İrina Kiviko açıq subet keçirdi. Qırım studentleri halq diplomatiyasınıñ inkişafı boyunca öz ğayelerini tevsiye ettiler. Misal içün, studentler almaştırılması ya da Kubanen açıq reyslerniñ kirsetilmesi kibi fikirler oldı. Если есть прямой Москва, то почему бы не перенаправить часть потока через Симферополь? Я думаю, очень будет прекрасное предложение. Как вы считаете? Это же огромные самолеты, да, вот такие трансатлантические. Поэтому сможем ли обеспечить эту загрузку, не знаю. Но, наверное, будет авиакомпания рассматривать. Если такой поток огромный отсюда возникнет, наверное, это возможно в будущем, не сегодня. Soñunda Qırımnıñ icadiy kollektivleri daa bir kere yarımadamızda yaşağan çeşit milletlerniñ etnik güzelligini numayış ettiler. Fatime Seydametova, Akim Bekirov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Yañı Abdal 2 mikrorayonında ve Cürçi rayonınıñ Aybar köyünde bala bağçaları ekspluatatsiyağa tapşırılması içün azır. Olarnıñ qurulması 2016 senesi başlanğan edi. Müessiseniñ binasında endi mebel ve kerekli donatmalar ketirildi. Bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bu obyektlerni öz közünen kördi. Qırım qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramovnıñ teftişi Yañı Abdal 2 mikrorayonında yerleşken 260 yerlik bala bağçasından başlandı. А здесь ваши замечания уже устранены? Bu mektepten evelki müessiseni üç yıllıq evelsi qurulıp başlağan ediler. Federal bücetten 250 million ruble ayırıldı. Binada endi bala mebeli, yataqlar, dolaplar bar. Sportnen oğraşmaq içün odalar abadanlaştırıldı. Keniş, yarıq ve zemaneviy bala odaları bu bağçada 14 gruppa teşkil etildi. Mektep çağından yetmegen kenclerni 20-ge yaqın terbiyeci ve baqıcılar terbiyeleycek. Здесь у нас будут проходить занятия дети, то есть будут заниматься с воспитателем. Смонтированы также все игровые комплексы. Yataq odalarında ortopedik matrasları olğan oñaytlı yataqlar bar. Данное помещение спальня у нас является. Также установлены кроватки все полностью, то есть видеонаблюдение смонтировано, пожарная сигнализация установлена, радиооповещение о выходе, то есть аварийные выходы все смонтированы. Храмов binanıñ mağazına da tüşti. O mağaz dım ve quru olğanını teşkerdi. Amma mağazınıñ içinde temizlik keçirmek degen qarar çıqardı. Вам что надо, откорректировать проект, чтобы порядок навести? Что надо, скажите? Kelecek afta endi mında Tasil vezirliginiñ hadimleri iş ziyaretinen kelecekler. Этот детский сад в микрорайоне Белая 2 у нас был проблемным. Он начал строиться еще в конце 2016 года. В этом году мы завершили строительно-монтажные работы. Сегодня я его посмотрел с рабочим визитом для того, чтобы принять решение, будем мы его вводить или нет. Я думаю, что в этом году мы его введем в эксплуатацию. Также будем передавать в муниципалитет в первом квартале следующего года. И к лету, я думаю, что сюда уже могут пойти детки. Cürçi rayonınıñ Aybar köyünde ise bala bağçası tolusınen azır 5 yıllıq beklev endi keçmişte qaldı. Kelecek yılda mektep çağına yetmegen 120 bala müessisege qabul etilecek. Светло, тепло. Я считаю, что детям будет здесь очень уютно и комфортно. Значит, осталось в детском садике постелить белье, расставить посуду, нанять поваров, сформировать, чтобы этот детский садик заработал в полную силу, здесь необходим обслуживающий персонал. Порядка 40 человек будет обслуживать это заведение. Qırımda bu yılnıñ soñuna qadar 10 bala bağçası ve 2 umumtasil mektebi açılacaq. Muhammed Zekirya, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Yunarmiyanıñ sıraları yıl-yıldan tola. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti Yaşlar işleri boyunca idaresiniñ başı Evgeniy Kostılöv bildirdi. Bugün Yunarmiyada 7 biñden ziyade genç bar. Vatanperver areketiniñ vekilleri ahlâqiy ve fizikiy terbiyenen bağlı mahsus programmalarnen oğraşalar. Evgeniy Kostılövnıñ sözlerine köre yunarmeyetsler yahşı insanlar olıp ösecekler. Все дети у нас получают одну и ту же информацию, которая верифицирована нашими историками, которая перепроверена и которая соответствует действительности. Наши дети, юнармейцы, они получают чистую воду, вот ту колодезную воду, которой не отравишься, которой только, ну, то есть как бы растешь и развиваешься. Vatanperver areketiniñ reberleri bir sıra yañı leyhalar işlep çıqardılar. Bu восстановление вахты памяти поста номер 1 ve Крым Патриот форум kibileridir. Любое государство основой и фундаментом является патриотизм. Экономическая составляющая, все остальное, это уже второстепенно. Это мое твердое убеждение, потому что мы с вами видим яркие примеры. Более того, мы прочувствовали с вами тактильно на себе те угрозы, которые несет размывание понятия патриотизма, когда фальсифицируются данные, когда отрывается наш народ от тех корней истории своей. 2020 senesi Rusiyede Hatıra ve şan-şüret yılı dep ilân etildi. Ulu Vatan cenkiniñ 75 yıllığında bayram merasimleri bütün yıl devamında ötkerilecek. Aqmescitte arbiy-vatanperver estafetalarınıñ finalı keçirildi. Tedbirni Sovetler Birliginiñ qaramanlarına bağışladılar. Yarışlarda doquz şeer ve rayon mektepleri iştirak ettiler. Tedbirde zemaneviy tehnika ve silâ sergisi de taqdim etildi. Bu aqta bizim levhamızda. Tarla aşhanesi, zemaneviy arbiy tehnika ve yüzden ziyade mektep talebesi Aqmescitte arbiy-vatanperver estafetalarınıñ finalı keçe. Tedbir Vatan imayecilerine bağışlandı. В течение года мы проводили такие этапы в школах, которые носят имена героев, в которых участвовали школьники наших и ученики городских школ. Вот. А сегодня на финальную игру мы собрали всех. Konkurs Aqmescitteki sabıq aerodrom territoriyasında keçirile. Bu yerde Sovetler Birliginiñ on bir qaramanı terbiye alğan. Olarnıñ sırasında efsaneviy uçucımız Amethan Sultan da bar. Замечательное вот такое мероприятие, оно большое, расширяется, увеличивается количество участников. И вот спасибо огромное, конечно, нам предоставили такую замечательную базу, где участвуют не только школьники города Симферополя, не только юноармейцы, но я смотрю, что приехали к нам в гости и также с других районов. Камила Ахтемова kadetler sınıfında oquy. Bu sene mayısnıñ doquzında ant etti. Мне очень нравится собирать, разбирать магазин калаша. Это интересно. Я это делаю на время вместе с моей подругой. Bu sene 15 umumtasil müessisesinde 50-ge yaqın kadet sınıfları açıldı. Ребята принимают активное участие абсолютно во всех военно-патриотических мероприятиях Республики Крым. Bugün Donetsk Halq Cumhuriyeti ve Qırım arasında da işbirlik aqqında añlaşma imzalandı. DNR vekilleri baar tedbirlerini beraberlikte keçirmege tevsiye ettiler ve qırımlılarnı musafirlikke çağırdılar. Fatime Seydametova, Sevilâ Memetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımda Abduraman Molla doğğanınıñ 100 yıllığı qayd etildi. Tedbir Alupka şeerinde Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultan adına müzeyinde keçti. Qırımtatarnıñ ömüri ve qaramanlığı aqqında bizim nevbetteki levhamız. Amethan Sultan adına müzeyinde qırımtatar qaramanı Abduraman Molla aqqında tarif eteler. Misafirlerni onıñ ağır taqdiri ve cesaretliginen tanış eteler. И в нашем Отечестве есть имена, И помним их свято, с любовью. Гордится их подвигом наша страна. Салют троекратный героям! Сегодня мы вспомним о вас. Abduraman Molla 1919 senesi dekabrniñ 22-sinde Alupka şeerinde doğdı. Amethan Sultannen beraber qırımtatar mektebinde tasil aldı. Ulu Vatan cenkini başından soñunace keçti. Mudafaa ve ücüm operatsiyalarında iştirak etti. Uruş meydanlarında sekiz kere yaralandı. Neticede cenkniñ ekinci gruppa saqatı oldı. Leytenanttan başlap ayrı batalyonlarnıñ cesür kapitanı unvanınace hızmet etti. Он за время Великой Отечественной войны награжден пятью боевыми орденами. Двумя орденами боевого Красного Знамени, боевого, двумя орденами Красной Звезды, орденом боевого Красного Знамени, орденом Славы третьей степени и участника Великой Отечественной войны орденом первой. Cenkniñ bitkeninden 74 yıl keçti. Qırımtatar erkekleriniñ ekseriyeti cebede cenkleşip öz vatanını qorçaladılar. Çoqusını Sovetler Birliginiñ qaramanı unvanına taqdim ettiler, amma mukâfatını er kes alıp olamadı. А только из маленькой Алупки было призвано на Великую Отечественную войну около более 100 человек, более 100 человек принимало участие в Великой Отечественной войне. И вот кроме Амет-Хана Султана у нас, к сожалению, ни одной фамилии в Алупке больше нет. Cenkten soñ Abduraman Molla maqaleler yazıp başladı ve kitaplarnı neşir etti. Книга памяти Алупки degen kitap onıñ esas emegi sayıla. Bu kitapta müellifniñ yüzden ziyade qırımtatarlarnıñ Ulu Vatan cenkinde iştirakçisiniñ hatırasını edebiyleştirdi. Для него ничего ценнее, чем эта земля, чем дороги, эти камни, берег, море, небо. Для него ничего, больше никакой ценности не, не было. Только он, в общем, жил только этим Крымом, Алупкой. Регулярно посещал он Алупку. Abduraman Molla qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçisi edi. Milletimiz tarihiy vatanına avdet olunuvı oğrunda küreşti. Abdulla Molla özü ise Qırımğa qaytıp olamadı. 1997 senesi Anapa şeerinde vefat etti. Elzara Halilova, Akim Bekirov, Millet içün. Biñge yaqın öksüz bala Yılbaş narat bayramında iştirak ettiler. Aqmescit reberliginiñ vekilleri kiçik qırımlılarnı keleyatqan Yılbaş bayramınen hayırladılar. Tedbir Aqmescitniñ tsirkinde keçirildi. Уже стало доброй традицией проводить перед Новым годом городскую елку с представлением в нашем прекрасном, замечательном цирке, где вы сегодня увидите выступления наших заслуженных артистов, которые подготовили для вас прекрасную программу. Я уверен, что вы получите массу удовольствия. Balalar içün Qırımnıñ belli artistleri çıqışta bulundılar. Teatral sanalaştırmanıñ soñunda episi balalar bayramlıq tatlı bahşışlar elde ettiler. Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçısı çoq balalı qorantalar içün de bahşışlar azırladı. Olarğa çeçekler ve oyuncaqlar darqatıldı. Aqmescitte Kreml naratında iştirak etken qırımlılarnı qarşıladılar. Bu bütün Qırımnıñ istidatlı balaları. 47 talebe memleketimizniñ eñ esas yılbaş bayramında bulundılar. Moskvada olar üç kün oldılar. Cumhuriyetimizden barğan balalar içün nasıl programma azırlanğanını mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Moskva Aqmescit adlı reysniñ genç yolcuları ava limanınıñ zalına çıqalar. Olarğa diqqat ayırıla, çünki olarnıñ er biriniñ köküsinde yarımadamıznıñ timsali bar. Bu Kreml narat bayramınıñ iştirakçileri. Üç künlik ayrılıqtan soñ olarnı ava limanda soy-sopları qarşılaylar. İnteresno, zamечательно, хотела бы еще побывать. Всем очень нравится вообще, много эмоций, позитив. Yıl devamında pek yahşı oquv, sportiv ve icadiy irişmeler. Böyle kriteriyler boyunca Qırım talebeleri seçildi. Bir yerge on adam baqıldı. Devletimizniñ esas yılbaş sanalaştıruvına 47 talebe barıp oldı. Koleda, gde tot dvor, Koleda na gore stoit. Darya Bondarenko Aqmescitniñ birinci sanlı gimnaziya mektebinde oquy. Svetlitsa adlı bala folklor ansamblinde yırlay. Хочу сказать всем, кто смотрит, чтобы учились хорошо, чтобы были много достижений, чтобы поехать туда, потому что это просто незабываемо. Altıncı sınıf talebesi Sabrina Kamışeva Moskvağa em oquvda, em icatta muvafaqiyetler qazanğanı içün seçildi. İlham adlı qırımtatar oyun ansambli iştirakçisiniñ bütün Rusiye seviyesinde irişmeleri bar. Нам дали много подарков, сладостей. Первый раз я полетела на самолете, это тоже дало много впечатлений, яркие эмоции. В общем, мне очень понравилось. Bayram seyahatını Qırım tasil, ilim ve yaşlar vezirligi teşkil etti. Прошли обзорную экскурсию по территории Кремля, посетили оружейную палату, были на мастер-классах в Измайловском Кремле, в Государевом дворе. То есть дети получили много положительных эмоций. Kremldeki narat bayramından Aqmescit avalimanındaki bayramğa, multfilmniñ belli qaramanları, fokusçılar ve master-klasslar, böyle şekilde Qırımnıñ ava qapuları er sene dekabrniñ soñunda öz yolcularını qarşılay. И каждый может поучаствовать в многочисленных представлениях, активностях, мастер-классах, которые организованы для детей. Получить вкусные и ценные подарки от аэропорта и партнеров. Ayaz dede ve Qar qızdan bahşışlar ve hayırlavlar kencelerge kelecek seneniñ başınace darqatılacaq. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Köpçekler üstünde bayram Aqmescitte yılbaş trolleybusı qatnap başladı. Onıñ içinde Ayaz dede ve Qar qız episi yolcularnı hayırlaylar ve tatlı bahşışlar bereler. Böyle müsbet duyğularnı qaysı marşrutta tapmağa mümkün? Cevap levhamızda. Dülber örnekler ve sıcaq tilekler ile onuncı sanlı trolleybus arabalar parkından çıqa. Anda biletten ğayrı yılbaş keyfini de olmağa mümkün. Naqliyat adetteki marşrut boyunca yüre, Zavodskoy mikrorayonından çıqa, Aqmescitniñ merkeziy soqaqlarını keçe ve Arabatskaya soqağına kelip yete. Традиция именно предприятия к каждому Новому году организовываем новогодние троллейбусы во всех муниципалитетах Крыма. Salonda yañı yılnıñ esas timsalleri bar, çeşit renkli girlândalar, kâğıt qar daneleri ve yıltıravuq serpantin. Ekranda eski multfilmler kösterile. Yolcularnı Ayaz dede ve Qar qız qarşılay. Tılsımlı trolleybustan bir kimse boş qolnen çıqmay. В лесу елочка, в лесу она росла, Зимой и летом стройная, зеленая была. Aytılğan şiir içün er adamğa bahşış berile, tatlılıqlar ya da magnit. Ana-babalar öz evlâdlarına qol tutalar. Елочку нарядили, подарки купили. Мандарин мы не купили, мама шутит. Уже купила, мама Точно? Точно. Tamam böyle trolleybuslar Yaltada qatnap başladı. Birinci nomer yolunı Krasnoarmeyskaya stantsiyasından başlay, ekinci marşrut ise Aluştalı professorlar stantsiyasından çıqa. Aktsiyanı endi üçünci keresi keçireler. Bu cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksenovnıñ avalesi boyunca ve Naqliyat vezirliginiñ yardımınen becerilgen iştir. Просим жителей и столицы Крыма, и других городов, где работает наше предприятие «Крым-троллейбус», со своими детками. Милости просим, чтобы «Крым-троллейбус» поздравил с новогодними праздниками. Yılbaş trolleybusı yanvarniñ on dörtünece er kün saba saat sekizden aqşam beşkece qatnaycaq. Muhammed Zekiryayev, Diana Bekmambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.